Maupay nga aga ha aton ngatanan. Praise God, ano? Bisan nag-uuran, nagpaparaso gud dinhi aton simbahan. Hin-o an nag-enjoy han presensya han Ginoo habang nag-worship hiya? Amen. Pinambabalhas gud. Sige. Pamag-retouch anay. Pamag-retouch. Grabe, ano? Praise God. Let's begin. I hope you have brought with you also your Bibles. This year, the Titanic movie celebrates its 25th anniversary. Ambot kon nagkita kamo han mga trailer, ano? Hin-o dinhi nagkita na han movie nga Titanic? Oh, feeling ko halos tanan ha aton ngan maybe most of you also here have watched the movie twice or thrice na, diri kamo sinusumhan. Labi na ma-February, gusto nimo ma-inspire han mga love stories. But let me tell you what happened, why it sank, and why it led to its tragedy. So the RMS Titanic, this is the original photograph han Titanic. RMS Titanic is a luxury passenger line that sank in the early hours of April 15, 1912. So more than 100 years ago na hiya, in the North Atlantic Ocean. It sank because it sideswiped an iceberg during its maiden voyage. One magazine actually called it the Unsinkable. Asya kuno ini an ship nga the Unsinkable. And even an employee ha Titanic, nabatian niya hi Captain Edward John Smith, who was the captain of that ship, nasiring hiya nga, "Even God himself could not sink this ship." Sugad it ira ka-confident han ira gin-build nga luxury passenger liner. Yet, despite its consistent claims, ano, it sank on its first ever voyage. Waray pa ngani makakaduha paglarga, nalunod na hiya, pinakauna niya nga paglayag. We might be blaming the iceberg as to why it sank, or kada man gihapon nabati ako nalunod an Titanic kasi an mga lookout nga mga lalaki nagkinita han kissing scene nira Jack and Rose. But let me tell you the reason why it really sank. The answer is it missed the opportunity to obey the warnings. 7:30 PM han April 14, an Titanic, it received five warnings. May mga warnings na nga lima ito hiya nga warnings. The first warning was, waray la hiya asihan ni Jack Phillips, hiya an radio operator ha Titanic. May-ada mga warning ha iya. For example, may-ada ship nga may na-encounter nga iceberg, then nasiring an ito nga ship ha Titanic, "Ayaw kamo pagpadayon kasi may-ada pack han ice, pati mga icebergs yana ha ocean." But ini hi Phillips, he was busy sending messages han mga passenger. So busy hiya pagpinan-send han mga personal messages han mga passengers. At 10:55 PM, the ship Californian, nag-send gihapon hira hin message nga nag-stop gihapon hira. But Californian was too close to the Titanic, and so the electric signal was really loud. So, nabubungol ini hi Jack Phillips, nabubungol hiya pagpinamati han message tikang ha Californian nga ship. So, nasiring hiya, "Shut up!" Nasiring hiya han radio operator ha Calio, "Shut up! Busy ako." So, waray nangyari nga relay han information ha mga officers, even to the captain, nga may-ada papaabot nga iceberg. And exactly at 11:40 PM, an mga lookout, may nakit-an nira nga baga dako hiya nga dark object ha ira front, but it was night kasi, so they couldn't see it clearly. Until when they went closer, kay iceberg man ngani ito hiya. Kadadako niya ura-ura. So, they sent a message to the bridge nga may-ada papaabot nga iceberg, but it was too late already. It was too late because they didn't take heed of the warnings. There, the tragedy began. And the unsinkable ship, ayan, first time niya nga paglayag, di ba? Nalunod dayon hiya. Out of 2,240 passengers, an nabuhi la ha ira is 1,500. That's a great casualty, and it became so famous. Including in the casualties are women and children. Mga kabugtoan, there are opportunities in our lives that are only available for a short, limited of time. And if we fail to take advantage of them, we will miss out. May mga opportunities nga ginahatag han Ginoo ha aton, but we fail to take advantage of them, and thus we miss out. Yana nga kapanahonan, it's time for us to stand up for the Lord, to obey God's will habang may time pa, and to step out from our comfort zones. And so I titled this sermon today, "It's Worth the Risk." That is found in the book of Esther chapter 4, verses 7 to 17. Let's read. Mordecai told him the whole story, including the exact amount of money Haman had promised to pay into the royal treasury for the destruction of the Jews. Mordecai gave Hathach a copy of the decree issued in Susa that called for the death of all Jews. He asked Hathach to show it to Esther and explain the situation to her. He also asked Hathach to direct her to go to the king to beg for mercy and plead for her people. So Hathach returned to Esther with Mordecai's message. Then Esther told Hathach to go back and relay this message to Mordecai. All the king's officials and even the people in the provinces know that anyone who appears before the king in his inner court without being invited is doomed to die, unless the king holds out his gold scepter. And the king has not called for me to come to him for 30 days. So Hathach gave Esther's message to Mordecai. Mordecai sent this reply to Esther: "Don't think for a moment that because you are in the palace, you will escape when all the other Jews are killed. If you keep quiet at a time like this, deliverance and relief for the Jews will arise from some other place, but you and your relatives will die. Who knows if perhaps you were made a queen for just a time as this?" Last verses. Then Esther sent this reply to Mordecai: "Go and gather together all the Jews of Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. My maids and I will do the same. And then, though it is against the law, I will go in to see the king. If I must die, I must die." So Mordecai went away and did everything as Esther had ordered him. Grabe, hanon. Kumanto na la talaga Esther. So praise the Lord han aton passage this morning. There is a king named King Xerxes who rules the Persian Empire around 486 BC. So, asya ini hi King Xerxes, di ba? Naka-eyeliner hiya. Eyeliner ni han panahon. So, we've learned that ini hi King Xerxes, actually, he was one of the most powerful king han Persia nga nagsakop han Israel. But personally, he was powerless when it comes to ruling over himself. He even couldn't rule over his wife. An iya wife is si Queen Vashti, di ba? Ay, pretty ni Queen Vashti. Hi Queen Vashti was his wife or the queen. Hi Queen Vashti, she was asked by King Xerxes nga i-present niya is iya self during the feasting. Kasi during this time, may-ada sinisiring nga 7 days feasting han hadi together with his leading men. So for 7 days, nag-iinirignom na talaga ini hira, nagkakarantahay ngan party-party. On the last day han irignom, nasiring King Xerxes, "My wife, you are so lovely to look at. I want you to present yourself before me and my men." But Queen Vashti refused. Dumiri hiya. Ngan ano an reason? There was no reason mentioned, but one reason, according to Bible scholars, is that mga hubog hira. And so, may-ada siguro igpapabuhat ha iya nga diri noble, ngan diri maupay. And so she refused. The king, Xerxes, became furious and burned with anger. That is found in verse 12. And so, he removed her as a queen. So, naligwak hiya han palasyo tungod nag-refuse hiya. His counselors proposed a royal beauty pageant because vacant na an position han pagigin reyna. So they proposed a royal beauty pageant, tinatawag nga Miss Persia pageant. So, ira Miss Persia nga mangyayari ngan an winner will get a real crown. An siya siguro yana, ano yana nga panahon, importante an crown ha, like, a Miss Universe, sa mga pageant. Kasi, una nga panahon, an ira ngay-an natatamtaman ha mga pageant was a royal crown. Ungod talaga nga crown, ngan you will be really a queen. Kon nahinabo kan una nga mga panahon, yana mga tig-10 na la an mga crown, di ba? May crown ka na. Ano na, diri mamagtuan. Seryoso talaga ito iya. Nga hin 360 of the most beautiful women unmarried in the land of Persia tried to apply. Nag-apply ini hira. Imagine 360 maghusay, mga unmarried nga mga kababayin-an an umapi. So, an siya ini an next naton nga character. Nagkamay-ada hin beauty treatment kasi kailangan mahusay hira. Ig-present ngani hira kan King Xerxes, may-ada beauty treatment. So, nangyari ada hiya for how many weeks? Kay need nira ig-present ira self kan King Xerxes. Tapos, they will spend the night with him. Each one of them will spend the night with King Xerxes para ig-test kon bet ba nira nga mga babayi. So, imagine, di ba, 360, ano, 360 nights an nangyari. Usa didto nga umapi was hi Esther. Oh, usa ini Esther, ha, no? May kanawong hi Esther, hi Ate Celine. Te, bangin ikaw talaga an modern Esther. Si Pastor an King Xerxes. Kinasay na. Alitaw. Kahusay ni Esther ura-ura. But Esther was a Jew or an Israelite. She was a Jew. Her original name is Hadassah. H-A-D-A-S-S-A-H, Hadassah. Kasi it's a Hebrew name. And Esther, I mean, that means something hidden. An ngaran nga Esther means, again, something hidden. So, she was hiding her identity. Gina-hide niya an iya identity that she was a Jew. Kasi delikado ato nga mga time pag mabaroan ka nga exile ka. Apparently, her mother and father died when she was still young, and someone adopted her. His name is Mordecai. He's her uncle. Uncle ini niya. And he became also the adoptive father to Esther. An nag-invite kan Esther to join was actually her uncle, I mean, hi Mordecai. So she joined this pageant, but waray maaram nga Jew hiya. Duwa la hira maaram ni Mordecai, pati ni Esther. So, ginligwak tanan ni King Xerxes ini nga 360 para la kan Esther. Because Esther kuno was really beautiful. He had this love at first sight han nakita niya hi Esther. As in, imagine, 360 nga mga maghusay, pero ginpili mo hiya. Hinadin hiya noon mga may napili na. Ngan ginpili. Imagine, mas billions of people around the world, pero ginpili mo hiya. Bukan ng February. Ayan, an siya ito nangyari, mahabugtoan, she obtained grace and favor. And so, she became a queen. Naging queen hi Esther. So you would see really the favor of God to His people. Kagrabe it pag-pour down ni Lord an iya favor ha iya mga katawhan. But the story doesn't end with the crown because Esther would really took the risk of having the greatest challenge of her life. And may this all be a lesson to us. Nasiring ha verse 7, hi Mordecai, ano, he told the story to one of the servants of Queen Esther nga magkakamay-ada hin destruction han mga Jews. Let me tell you the reason why may-ada decree nga papatayon tanan nga mga Hudyo, magkamay-ada sinisiring nga genocide. In chapters 2 to 3, hi Mordecai saved the life of King Xerxes. Kay may-ada assassination plot ha iya. There was a plot of killing kan King Xerxes. But Mordecai knew that, ginsumat niya, so the life of the king was saved. However, he was unrecognized. Waray hiya ka-recognize, waray ka-acknowledge, waray hiya ig-reward han king. Instead, an iya gin-promote is hi Haman. Ini Haman is the antagonist in aton story. Tsaka ini hiya, kay diri ini hiya bongga, mga kabugtoan, kay usa hiya nga Amalekite, long time enemy han Israel. Gin-promote hiya to one of the highest positions in Persia by King Xerxes. And he wanted tanan nga iya aagihan maluhod ha iya. Sugad ito hiya ka-proud of himself. He wanted everyone nga maagihan niya maluhod ha iya. But may-ada usa nga waray lumuhod, hi Mordecai. Kasi maaram hi Mordecai nga kaaway niya it mga Amalekites. Ginsugo adto ni Lord han una nga patayon an mga Amalekites, but the Israelites did not believe and obey God. And so, may mga naghahadi nga mga Amalekites. He didn't bow down. And so, napansin ini ni Haman, nasiring ni Haman, "Uy, kuan ini, Hudyo ini hiya. Sige daw, tanan nga mga Hudyo magkakamamagtay." Grabe an iya kahangrit nga may-ada usa nga waray nag-bow ha iya. This was a decree, this was a law. Imagine, masiring hi Mayor, hano, example ini, Mayor, kon nagkikita ka man yana. Masiring hiya, tanan nga mga taga-SSA magkakamamagtay. Di ba? Ano it imaabat? Tanan nga mga taga-Catbalogan, pupuruksilon ito ira tanan. Dapat waray usa nga mga Catbaloganon an mabuhi. What would you feel? So, imo gud ma-feel an na-feel ni Mordecai nga i-exterminate tanan nga mga Hudyo. But the motive here is money. Ayan, ha verse 7. The motive of the approval of the decree was money. Nasiring pa ngani hi Esther chapter 3, verse 9, "If it please the king, issue a decree that they be destroyed, and I will give 10,000 large sacks of silver to the government administrators to be deposited in the royal treasury." Masya-shock ka kasi, kay ano mag-exterminate mga Jews? Ano an imo harder reason? Waray nangyari nga analysis. Instead, tumugot dayon ni King Xerxes, kay nasiring ni Haman, "Tatagan ko ikaw 10,000 nga mga silver. Napatay ito ira tanan." So it was a business. There was an approval. Tanan nga mga tawo han Dios, papatayon. Money makes you blind of your purpose, bugto. Money steals good motives. It keeps you from doing the will of God. Even Christians are not exempted hini, bugto. We might not say nga diri kita makikwarta, but our actions and priorities would really say so. Imagine, out of 39 parables of the Lord Jesus Christ, He talked about money through the 11 parables, finances and money. There is a danger when we live for money and not for the Lord. Kung naalala niyo hi Priscilla and Aquila in the book of Acts, God killed them because they stole money inside the church. Bugto, may nangangawat ba dinhi hin kwarta ha simbahan? Bintahan ni Mana Rosa, may nangangawat ba dinhi? May parasahe. Nag-meeting ba dira, ate? Ay, nawara nga binta kan Mana Rosa, kay aron ni Mana Rosa. Even Judas, Judas betrayed Jesus for how many silvers? 30, di ba? And then, and in our passage, King Xerxes agreed to kill God's people for money. Grabe talaga it kwarta, mga kabugtoan. And siya, I believe what Charles Spurgeon said, "Savings is good. But the first thing that a man has to do is to see to the saving of his soul. And there are some who always look so much to the saving of their wealth that their soul stands very little chance of being saved." Ungod, mga kabugtoan, yana nga mga panahon, we are too busy earning money but not earning our salvation. And that is very dangerous. And so, mga kabugtoan, don't choose your career over God. Don't choose your business over God. And don't choose your studies over God. Because all of these things won't really matter at all. What matters most is an mga butang nga may-ada impact ha eternity. Right? God won't even ask you how many an imo na-save na imo bank account. God will ask you instead, "What did you do with my people? What did you do with what I have given you?" Life is more than survival. Life is all about salvation. Kasi may maabot nga judgment, mga kabugtoan. We will be giving accounts to God kun ano an aton ginbuhat. If you remember the preaching of Kuya Victor, nasiring hi Lord didto, an iya la sisidngan nga well done is aton mga nagin faithful han ginhatag han Dios sa iya. Nasiring nga Proverbs 18:6, "Better is a poor man." Hin-o dinhi an mga waray kwarta? Amen. Waray kwarta. Pastor, na-hands up hi Pastor. "Better is a poor man who walks in his integrity than a rich man who is crooked in his ways. Dishonest, liar." Mas maupay kuno nga pobre kita, pero we are people of integrity. So, kalipay kita, mga bugto, nga bisan 20 la, ano, an aada imo bursa yana, diri kita mga kawatan. Amen? Nagpapasalamat ka ba ito? Pasalamat kita nga mga estudyante didi, waray kamo igpapa-Xerox hano nga imo aradman, pero pasalamat nga diri ka nagchi-cheat ha eskwelahan. Pasalamat gihap kita, bugto, nga bisan waray kita mega church nga building, nagsusuruot aton church, di ba? Ano, turok tayo dito. Waray na space an aton simbahan, bugto, because puno na han mga souls. So, an iba ha second floor na la, upod nira Ivana, upod nira. Dito la anay kamo. Praise God. Kaysa naman dako nga building, pero ginlalangaw. Mas maupay patguti, pero nagsusuruot nga may higugmaay, di ba? Nagwo-worship, grabe an worship kanina. Feeling ko maruruba na an simbahan. An grabe nga aton pagdayaw. Praise God for that. When Mordecai becomes aware of the law, he begins to mourn. Ngan he did this in public, diri ha private. Imagine, he mourned in public. Nagtitinangis hiya ha public. Kay nabatian ini niya nga papatayon tanan nga mga Hudyo. He tore his clothes, he put on sackcloth, ngan he filled his body, his head, with ashes. He wasn't ashamed of telling what he was going through. He wasn't ashamed of telling that he was in pain. So this is our first point. The risk of telling, "That's me." Ako ito. His mourning went from the city square to the king's gate. Sugad ito niya pagtinangis, mga bugtoan, nagtitinangis hiya, nagbibinaktas hiya han kadadamo nga mga tawo, nagtitinangis, he wept bitterly, he cried so much, his cry was so loud that other people could hear it. Naka-try ka na ba hito, bugto, nga binaktas ka la, tinangis ka, tas madrama, mahangin, or nag-uuran, di ba, ito ya? Nagtitinamadrama ka. Tapos, ito na, ginahag mo nimo sarili, sasad ka na ito. Pero iba hi Mordecai, mga bugtoan, iba niya kay, nagatangis estudyante upay, tas napapansin na hiya han mga tawo, sugad ito hiya magtangis. Gusto sana niya sumakob ha King's Gate, apihon niya an sakob han palasyo para magtinangis ito, but he was not allowed. Why? Because mourners are forbidden inside the palace. The king would like to separate him, to distance himself with sadness and mourning. Bawal an mga nagtitinangis sa palasyo. Dapat happy la kamo. Nagkirigtangis kamo happy, nag-i-smile-smile. Bawal dito an sadness kasi napapansin ito han hadi. Like an king during an time ni Nehemiah, nasiring hiya, "Nehemiah, why are you so sad?" So napapansin talaga han mga hadi. Instead, han una nga panahon, may-ada lugod mga court jesters or jokers. May mga komedyante inside the palace to entertain the king and his men. Nadiri an king han nagtatangis. Bawal ha ira palasyo an madrama. Ha? An emosyonal, bawal dito ha iya palasyo. Bawal ka magdinumot-dumot dito. Bawal ka dito magsinadsad. Maupay na la, aton hadi, diri sugad kan King Xerxes. Okay, okay la magtinangis ka ha iya, di ba? Okay la kon in pain ka nga madapa, iya karawton ka la gihap niya. Even though you have committed a lot of sins, King Jesus still accepts you as you are. Hebrews 4:12, di ba? Hiya pa ngani nag-i-invite, "Come to me with boldness because I'm going to show you mercy." Praise God. Kay iba an aton hadi. Amen. Palakpakan naton hi Lord. Grabe, iba gud aton hadi, ano? And Mordecai's example is an example also to all of us na be open about your fears. Magin open ka, bugto. Ha Esther 4:1, nasiring hidi, "He tore his clothes, put on sackcloth and ashes." Nakita na kamo hini nga sackcloth? Adi iton itsura pag nagmo-mourn ka, ano, pag madrama ka. O, sugad ini it sackcloth. Ayan, di ba? Aba, kan estatwa. Kasi ginpuno mo imo lawas han mga abo. Sugad ito it nangyayari han pag nagmo-mourn ka, pag may namamatay nga relative nimo, or may-ada prophecy nga igdi-destruct a new city coming from a prophet, magsa-sackcloth ka, pati magbubutang hin ashes. Sackcloth symbolizes sorrow and humility. Ibig sabihin, nagmo-mourn ka. An ash naman, it symbolizes repentance. You ask for God's mercy. Asya ito an iya symbolism. Mordecai was in his most vulnerable time. Ngan he couldn't keep it, bugto. Like, diri niya pwede igtago la. Kailangan makit-an ini ni Esther. Kailangan makita, mahibaroan han iba nga tawo. And so, be open about your struggles and sadness, bugto. Be open han nangyayari ha imo. Admit your need for a constant. Admit your need for a Christian friend. And this is the reason why. If Mordecai mourned in private, Esther wouldn't know. Ngan waray mangyayari nga rescuing han mga Jews. Same is true with us. We have to tell someone han aton ginaagihan. We need encouragement. We need reminders. Kailangan naton han Word of God. Amen? Because yana nga mga panahon, bugto, pag sad boy ka ngani or sad girl ka, may-ada ka playlist nimo han mga sad songs, di ba? May-ada ka ito playlist, pero may-ada advertisement nga na. Entero pa han Shopee, di yan, han Safeguard. So, na-stop an imo tangis. Tas nagkikinita ka naman han salamin habang itinangis ka. Karasa. So, dito naton mga drama ha life. Tas dali nagpo-post kita ito ha social media, di ba? Nagmamaydi ka han mauran. Nag-uusahan la ako. So, what it aton mga drama ha life? But we have to open that to our cell leaders, to your constant nga Christian nga friend. Because you need help. Kailangan nimo bulig. Like hi Mordecai, Mordecai needed help. This is surprising kasi diri maaram hi Esther. Kay ano diri maaram hi Esther, mga kabugtoan? Like what I said, bawal an mga sad-sad ha palasyo. So, diri hiya maaram nga nagmo-mourn hi Mordecai, an iya uncle. Nahibaro la hiya han iya mga women and her eunuchs. Iya ito mga servants. Nasiring man nira, "Queen Esther, an imo uncle nagtitinangis. Adto, grabe it iya paghinagulgol ha city square, naghilakat-lakat hiya, ginkikita niya mga tawo. An iya sul-ot la is sackcloth, damo iya mga ashes." So, pagkabati ito ni Esther, na-shock hiya. Kay ano hiya magsusugad? So, nagsugo hiya han iya mga servants, ano, "Adi an bado, liwani niyo akon uncle, liwani. Atamani niyo, atamani." So, kumadto an iya mga servants. Pagkadto han iya mga servants, nasiring man hi Mordecai, "Diri ako ito." Nag-resist hiya han mga bado. Kay nasiring, siring pa ini ni Mordecai, siring kan Esther nga, "Diri ako, an siring akon inaabat, let me be." Char, in English na hiya. "Let me be, an siring, nagigin honest la ako mga tawo, nagi-grieve ako." So, asya ito an reply han iya mga eunuch. So, waray idea hi Esther, waray idea. And so, she called for Hathach. Di ba na-mention kanina hi Hathach? Usa niya na important gihapon nga servant. Ask Him why. Kay ano an akon uncle nagtitinangis? Di ba, grabe an persistence ni Esther. Mabaro la hiya an rason kay ano nagtitinangis iya uncle. Bugto, ginkamusta mo na ba an imo cell leader? Ginkamusta mo na ba an imo sangkay nga an siya nag-i-encourage sa imo? Maaram ka ba an reason kay ano hiya nagtitinangis? Maaram ka ba an reason kay ano hiya hin sad? Kasi yana na week, ma'am, I've talked with two cell leaders nga nagtitinangis tungod ira cell members. Sugad kami ito kahigugmaon nira. They were praying for you every night. Ngan it hurts them to see you stepping away from the Lord. Diri ka na nasimba, diri ka na na-reply, di ba? Gini-restrict mo an imo cell leader ha Messenger para siguro na offline ka la, tapos diri ka nagsi-seen. Sanglit, grabe it mga sakripisyo it imo cell leader. Instead nga tangisan niya an iya jowa, ikaw it iya gintitinangisan. Ha iya ka nagtitinimangno hin ura-ura. And so, ano ba an fear ni Mordecai? An iya fear is an patayon an iya mga kabugtoan ha Ginoo. Fear of loss of people. Nga nahadlok an imo cell leader nga mawara ka. He or she has a fear of loss. Sanglit balik na ikaw, bugto. Paabat na. Maiha ka na waray magpapaabat. Maiha ka na nga waray mangumusta. Ako, na-amaze ako hit mga Kristiyano nga bisan nawad-an mga cell members or ministry members or nawad-an ka hin invite, nagpapadayon. Amen. Palapakan naton hira, aton mga cell leaders, ano, ministry leaders. Aton pastor, hi Ate Celine, damo nawad-an nira ate, pero waray kamo nakita ira nga waray hira magpadayon. Instead, mas nag-multiply gud an aton simbahan because of their faithfulness. So tell about your fears. Let's have the example ni Jethro pati ni Moses. Jethro was his father-in-law, an papa han iya asawa. Jethro and Moses were so close to each other. Hin-o may mga father-in-law na dinhi? Oo, yung father-in-law na ira. They had good and loving relationship. Okay, may-ada hira maupay nga mga relationship pa kada usa. One time, an wife ni Moses, pati niya mga anak, ano, they visited Moses together with Jethro. Gin-visit nira. Kasi syempre, son-in-law niya hi Moses, so he visited them. Tapos they had good conversation. They talked about the miracles of God. They talked about the leadership of Moses. The next day, nakit-an ni Jethro nga kuan na ini hi Moses, ngarag na hiya. Kay nagpipinangisog hiya han iya mga tawo, kasi diri na mamati ha iya. Tas imagine, a million of people an iya ginli-lead. So, gin-rebuke hiya. Grabe talaga an pag-rebuke hini ni Jethro. Nasiring man ni Jethro, "This is not good, Moses. Diri ini maupay. You are going to wear yourself out and the people also. Magugul-an ka ngan im mga tawo. This job is too heavy, a burden for you to handle all by yourself. You need leaders nga ma-assist ha imo. Kailangan nimo hin magsusuporta ha imo. Ibig sabihin, aro bulig. Every Esther needs a Mordecai, and every Moses needs a Jethro. Ikaw, bugto, hin-o an imo? Hin-o an imo? O, example, hi Ate Mabeth, ano, every Mabeth needs Rica. Tapos hi Kuya Mikmik naman. Kuya Mikmik, every Michelangelo needs Celine. Hala, waray ako batasan. Ate Celine. Ate Celine. And every Ate Celine needs Simon. Yee! Kinikilig ako. Baka ng February. Alitaw. Asya ito, mga kabugtoan, ano, we need companion to remind us and rebuke us. Maaram kamo, Moses followed the rebuke of Jethro. Ngan you know what's the result han iya pag-follow? Because of his obedience, nagkamay-ada hiya hin Joshua, nagkamay-ada hiya Aaron, ngan nagkamay-ada hiya hin Hur. So, tulo ito hira nga iya mga assistant nga mga leaders. Ngan kon usa la hiya dida ha bukid bugto, made-defeat ini hira. Because kon ig-lower ngani ni Moses an iya tungkod, napiperde hira. Ig-igbaw ngani ni Moses iya tungkod, nagdadaog hira. Ata kay makapoy hiya. Tas maiha ito nga labanan. Mga hours ito, di ba? May sino gud it iya usa? Ulo kay gingul-an na hiya. Maupay la nakada hi Aaron ngan hi Hur. Hi Joshua naman nakikig-ato hiya ha battlefield. Praise God, di ba? Kasi may-ada mga sugad dito. It takes a leader to make one leader. Takes a leader, bugto, para ma-create ka hin another leader. And I pray someday magkamay-ada ka nimo Joshua. May-ada na ba kamo hin Joshua niyo? Ito na maato-ato. Joshua nakipaglaban ha prayer, di ba? Nakipaglaban ha prayer. Hi Aaron pati Hur, may-ada na ba kamo nasuporta ha imo pagpapasnak ha cell group? Nahatag imo parasahe, di ba? Or nabulig imo pagkanta, paggitara, kay di ka man maaram maggitara. Pati kumanta, so kailangan nimo hin a support. Praise God, kasi grabe it aton dinhi hin mga cell members, ano, very supportive, mga active. Tapos grabe it ira pan-invite. So I pray someday, also those who would like to be cell leaders, your day will come. Amen? And also be open about your faith. Kailangan naton magin open an aton faith. Hi Mordecai, when he was grieving so much, it was a confession that he was a Jew. Kay tanan nga Jew, papatayon. So magtinangis ka ngani, ibig sabihin to, you are a Jew. Usa ka ha mga papatayon. And he boldly confessed it. Diri hiya naawod nga iyakan nga Hudyo hiya, nga anak hiya, nga tawo hiya han Dios. When was the last time you mentioned Jesus' name in public? When was the last time nga nasiring ka, "Proud ako nga nangangalagad ha Ginoo"? I'll tell you one man nga grabe it iya pag-confess, pag-stand, bugto, pag-stand, pag-take risk nga makilala an Dios. Asya ini hi William Tyndale. Maupay na la gin-mention ini ni Kuya Dada ha amon cell group. Hi William Tyndale, he lived during 1494 ngan 1536. Tyndale is the first translator of the Bible into English. So hiya, bugto, an nag-translate han original English. Amazing kasi kuan hiya, English. Ibig sabihin, he lived in Great Britain. But he was also linguist. He knew how to speak in Greek and Hebrew. And so may-ada hiya guts nga mag-translate kasi the Bible was originally written in Hebrew and in Greek. So nasiring hiya, an mga tawo dinhi ha England diri maaram han Bible because there is no translation of the Bible into English. Waray translation. So he tried, ano, nag-initiate hiya nga magkamay-ada hin translation. But the Catholic Church objected this. Hira la kuno an may-ada right nga magbasa han Bible. Ngan gin-oppose ini nira. Kasi mahibabaro man an mga tawo nga an ira mga actions are really not good and not based on the will of God. So it was illegal. So nag-translate hiya diri ha England but ha Germany. Kumadto hiya ha Germany para mag-translate. He met a friend there. An ngaran niya is hi Henry Phillips. He met a friend didto. University student ini hiya. Tapos ginbibinuligan niya. But ini nga iya na-meet nga friend, an siya an magbe-betray ha iya. So, Tyndale was arrested. He was arrested, and in October 6, 1536, he was executed, and his body was burned. Ginsunog an iya lawas. But before he died, nasiring man niya, "Lord, open the eyes of the King of England." Abrihan iya mata, O Dios. Grabe kasi ito nga courage, ano, nga, you know it's illegal, but grabe an conviction ni Lord ha imo to translate the Greek and Hebrew Bible to English. Gin-translate niya, mga kabugtoan, an New Testament ngan some parts of the Old Testament into English. But because of those translations, he was killed. He died. But ma-amaze kamo an answer han iya prayer. After he died, King Henry VIII declared the English Bible legal so that the common people kuno could read the Word of God. Wow, amazing, mga kabugtoan. Ngan ini nga English na aton ginbabasa yana, nimo ginbabasa yana, tungod ini kan William Tyndale. The modern translations right now are based on his translation. Grabe nga proclamation han iya faith. Mga kabugtoan, pag nayakan ngani or napakiana iyo teacher, nasiring, "Hin-o dinhi mga born again Christian?" Naalsa ka ba hin kamot? Pag napakiana imo si leader nga, "Hin-o an magpi-pray yana?" Nayakan ka ba nga, "Ako na la magpi-pray, kuya"? Or nasiring ka iba na la, "Ya, diri pa ako prepared yana." After naton mag-church, ano, tas mapakiana im mama, "Tikang ka diin? Ano man imo baton?" Secret na. Pag sure, di mo sure, ano. I hope, mga kabugtoan, we have the confidence to tell the truth. We have that kind of faith nga willing kita mag-take risk. Masiring ka, "Lord, that's me. Weak ako, makasasala ako, mahugaw akon past. But that's me. An imo ginsalbar, an imo ginpasaylo, an imo ginhigugma." That is my declaration, and I want others to know about that. Amen? So, be open han imo mga fears sa imo kinabuhi, and be open about your faith ultimately. Going back to our story, Hathach, Esther sent Hathach, as I mentioned earlier, and thus may-ada reply hi Mordecai. May-ada reply. Makikita naton ha verse 8, may-ada sugo hi Mordecai kan Esther. So, firstly, gintagan copy han edict hi Esther ni Mordecai as a proof nga papatayon tanan nga mga Jews. Another thing, nasiring hiya di last statement, "Esther, go to the king to beg for mercy and plead for her people." May-ada request si Mordecai. Beg for mercy. Nga diri papatayon an aton mga kabugtoan. Naano man ni Esther, mga kabugtoan? Nasiring man ha verse 11 ni Esther, "All the king's officials and even the people in the provinces know that anyone who appears before the king in his inner court without being invited is doomed to die." So, bawal ako kumadto, angkol. Kay papatayon ako nakon hadi. Kay dapat tawagon ako, diri lugod ako makadto. Papatayon ngani an makadto, lasay pa ba susugoon mo hiya nga diri patayon an mga Hudiyo. So, nasiring hi Esther, "Sorry, diri ko kaya." For the first time, waray mag-submit hi Esther ha iya angkol. Mordecai was disobeyed. Kasi for all the life ni Queen Esther, ano, she followed every instruction ni Mordecai. Api ka pageant, hin, do your best, pagpahusay, ito, sini. So, ano niya, sugara ito. She obeyed. But asya la ini an time nga waray hiya mag-obey. Asya nagtinangis na la hi Mordecai. Grabe hiya tangis kay waray naman niya sugti ni Esther. What would you feel, mga bugtoan, if you have given your best, nagtinangis ka na ura-ura pagsagdon han usa nimo nga bugto, Ginoo, pero waray gud, pati gud ulo. Naubos mo na an Genesis to Revelation. Ginhatag mo na tanan nimo course, tikang pa an Jonas San Diego, pero waray gud. Ay, matigagot ulo, di ba? Karasag ta ka, nasi ito. Karasag ta ka nga akon sangkay, ini akon cell member. Asya ito nga, hana broken heart hiya, kahappy mo. Happy mo. Ano, deserve, deserve ito. Grabe na lahat na mga kamada it mga cell leader. So, she informed Mordecai. But if you would, ano, study, you would study the history. May point hi Esther kasi mamamatay man gud talaga hiya. Ha Persian monarchs, bawal an interruption han any uninvited visitor unless ig-i-extend han king an iya gold scepter. So, dadi, that is an itsura han gold scepter, hilaba nga tungkod, tas gold ito hiya. So, dumaop ka ngani han king, tapos diri niya ig-extend. Ibig sabihin ito, papatayon ka. So, dapat ig-extend han king, it means gin-accept ka niya. Like kay Esther, di ba? Gin-extend niya an scepter. Ato kay kumadto ka. Tas 10 seconds na nga, waray extend, extend. Lulu, lulu. Mamatay na ako. So, ito mangyayari, mga bugtoan. So, ito kaimportante hin tungkod ha una nga panahon. Pagbabisita ka ha hadi, kailangan nimo hin invitation. Now, you might think, ano, you might think, waray problema kan Esther. Kasi love man talaga ni hi Esther, di ba? But, remember, naano hi Esther ha verse 11? 30 days na ako nga waray niya tawagi. Nga waray kami kita-kita. 30 days na. So, diri ako maaram kun favorable la gihap ako ha iya. Kun ada la gihap an iya love at first sight ha akon kasi 30 days na kami nga waray kita-kita. So, do not forget what happened to Queen Vashti. Ha, nag-violate hiya, ligwak hiya. Ligwak hiya as a queen. So, probably, also Esther thought about that. So, nasiring hi Esther, "Di ko kaya. Safe ako dinhi ha palasyo." This is our second point. The risk of telling challenge me. Mordecai rebuked Esther, and he was so blunt, he was so honest, bugto, he was so honest that he told Esther, "Bahala ka, mamamatay ka liwat." Sugad na ito niya approach kan Esther, waray na alinlangan. Ano man niya didi? Nasiring niya, "Esther, if you keep quiet at a time like this," nasiring niya, "ano man, day, maghihinuyo ka na la? Mamamatay, mamamatay ako. Tas mamamatay imo mga relatives, imo pamilya. Sunod na la pagpinayit-kwayit. Yana, pagyakan ikaw. Speak." Bugto, sign na ini pag-speak na. Pag-confess na iya. Ig-confess ito, bugto, speak about that. Speak something over your life. Speak the gospel to your family before it's too late. Bugto, speak God's word over your situation. And let the size of God determine the size of your declaration. Kon dako imo Dios, bugto, dako dapat imo declaration liwat. Don't limit God inside the box. "Lord, mag-graduate ako." Bugto, that's a shallow declaration. Pasiring, "Lord, mag-graduate ako cum laude." Praise God. "Mapasar ako nga topnotcher." Praise God. So, adto ka daw kasi dako nimo Dios, bugto. Again, let the size of your declaration ma-determine han size han imo Ginoo. Don't limit God. Speak, bugto, speak. Diri ni pwede na 20 la an sulod akon pitaka, 2,000 ini sunod. Sugad ini kadako it masulod akon pitaka. Diri pwede nga duwa la tak cell member yana nga 2023, diri na pwede. Kailangan mag-times two times ini, magkagubayon siya nira. Magnarata-narata ini, mag-multiply ini akon mga cell members, diri ni pwede nga duwa la hira. Ngan diri ni pwede nga sad ako next month. Dapat happy ako bisan February. Joyful ako kasi may Ginoo ako. Kasi may lover ako na akon kinabuhi. Kasi in love ako ngan Lord. Okay la magin single. Amen, di ba? An kabugtoan. Hin-o an malipayon ha February? Amen. Damo it malipayon ha aton this month of February. You have a mouth for a time as this. Again, you have a mouth for a time such as this. So, ipagamit ito nga imo baba, bugto. Siring daw imo sapit, bugto, ipagamit imo baba nga nim-im ha Ginoo. Ipagamit ito, bugto. Allow God to use it to speak blessings, To speak the word of God to others. Do not be silent. Diri in time para magin silent kita. Because the world is too noisy and the world needs God. The world needs the story of salvation. The world needs Jesus. Hin-o man it gagamiton han Dios kundi ikaw la? Ikaw, bugto, kasi may baba ka, may im-im ka. An iba, bugto, na, an ira mga baba, mga ruba na. Waray nira mga tango. Ata? MJ, MJ, may tango ka pa naman. Diri na nakakayakan, but kamo nakakayakan kamo. Bisan hit worship, bugto, pagdayaw. Ayaw pagsiniring la ito. Nagkuan na la, nag-God of the City siya talaga, pito. Ayaw, bugto, kanta ikaw. May lyrics man didi, di ba? Kaupay pa naman an background han media ministry. Hanin an pasong, tas diri ka la makanta. Kadadamo nan mga naggigitara didi. Nasugad na it ira. Diri ka ba makanta? Ata! Kanta-kanta, bugto, may baba ka. Ipagamit ito ha Dios. Sanglit hi Esther, na-rebuke gud man ni Esther. Ah, maginuyo-huyo ka la, Esther. Diri la ito, naano pa hi kuan, naano pa hini hi Mordecai. Deliverance and relief for the Jews will arise from some other place. But you and your relatives will die. Mamamatay ka, Esther, pag diri ka magbinuhat-buhat dida. Nasiring hiya mga bugtoan, nga diri ka ngani mag-obey, may-ada hi Lord iba nga gagamiton, diri ikaw. Ano man, mangangalagad ka or diri, kay may-ada iba nga gagamiton han Dios. Instead nga ikaw an makatagamtam han blessing, but diri ka man risk taker, you and your relatives will die. At the end of time, God will be victorious, and those with Him are those faithful servants. An mga nagpapadayon. An siya, bugto, ayaw ka ngarag kon may mga nawara, kasi ikaw nag-stay ka. Upod mo an Dios someday, han victory ngan reward. Na, Esther, sige, luya-luya la na, mamatay ka. Lastly, who knows if perhaps you were made queen for just a time as this? Esther, nagin reyna ka ngan may rason ito. Use that position to save your loved ones. Gamita ito nga position to save your loved ones. Hi Adam, teacher na hiya na. So, Adam is a teacher for a reason. Di ba? Hi Mamitz, English ito, pero Filipino na hiya na. Mamitz, Filipino teacher ka for a reason. Amen? Di ba? Ka-amazing. Ate Aline, nurse ka for a reason. Kan mga student, student kamo yana for a reason. An siya, panawin kamo it iyo mga classmate, an mga ti-graduate na, di ba? You still have a time to win others. For a time such as like this, we have to use our profession, our position, your place to tell about Jesus. May rason, bugto, kay ano aada ka. May rason kay ano teacher ka, engineer ka, nurse ka. There is always a reason behind that. Esther was a queen for a reason. Waray la hiya umapi pageant for nothing. Di hiya maaram nga magigin hero hiya han iya mga tawo. I don't know if you recall the story of the paralyzed man. Grabe an ira pag-take risk. While Jesus was teaching before the crowd and before the Jewish leaders, they were inside a house. May-ada mga magsarangkay ngan may-ada hira upod nga paralyzed nga man, nakabutang la hira ha mat. And then, napila hira han healing kasi nan-heal man ni Jesus. But, susuruot, tapos maiha pa. Ira ginbuhat, sumaka hira. Sumaka hira han bubong, ginluho iton nira nga balay, ngan asya iton ira ginbuhat. Ginlusad talaga iton nira. Nasangkay, babaga na ada ha theater, di ba? Ginlulusad la. Slow mo pa rin hiya. And they catch Jesus' attention. Ano an gin-risk hini nga mga tawo? They risk their reputation. Pagtitinaw-an nira an mga tawo, di ba? Nankabkab hira han roof, tapos ginlusad pa nira didto an ira sangkay. Tas nag-damage pa hira han balay, di ba? No, bayad din hira niyan kay nagpinan-damage hira mga balay, and they risk the annoyance of the crowd. Damo an napila, pero hira nauna. Gin-rebuke ba hira ni Jesus? No. Jesus recognized a faith that takes risk. Ginre-recognize, gina-acknowledge niya an pagtuo, bugto, nga fearless, nga bold, nga firm. Imagine, sobra adto kadako nga butang nga ira ginbuhat. Just because he was their friend. This is your time, bugto. This is your time. This year will be your year if you will take risk. So, kon makadto ka ha iyo balay, may-ada ka stranger nga kaistorya, ask yourself, "Is this person here just as such a time as this?" Feeling ko, Lord, may reason ka kay ano nagkaistorya kami, kay ano ako aadi. After mag-rebuke ni Mordecai, mga bugtoan, Hathach relayed this message to Esther. Naano man hi Esther? Ano an iya final decision? Then Esther sent this reply to Mordecai, "Go and gather together all the Jews of Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night or day. My maids and I will do the same, and then, though it is against the law, I will go in to see the king. If I must die, I must die." Esther chose to take the risk. Grabe na an iya pag-obey ha iya uncle. Tama, tama an siring han akon uncle. May reason kay ano ako nagin queen. Out of those 360 nga umapi, ako an ginpili han Ginoo, asya ma-stand ako. I will take the risk. So our last point is the risk of telling, "Send me." Esther was so scared because she is putting her life at risk. Diri hiya maaram, diri hiya sure han outcome. Kasi ungod dito, hano, nagti-take risk kita kasi diri kita maaram han outcome. Like, if you would like to build a building, you don't know if magigin successful hiya. May-ada ka gin-i-invite na sangkay mo or student mo, but you don't know if maupod hiya ha Bible study or imo cell group. Diri ka maaram. Asya gintatawag ito nga taking risk because you don't know the outcome, but you still did what is the will of God. She was sure nga bisan man diri hiya sure, she knows that she will be victorious. To whom much is given, much is required. Kon dako an posisyon nga gin-entrust ni Lord ha imo, dako an imo kabatonan. Imagine ni Esther, how would she save her people? Ngan hiya la an may kapas, bugto, para igpatigil ito nga decree. Same is true ha imo, bugto. May masiring ito ha imo nga, asya nag-Kristiyano-Kristiyano ka man, sanglit yana, piraw ka, guol ka. From Monday to Friday, adto ka ha church. Tas Sunday gihapon, pati Sabado, adto ka. Ano sa ito, Kristiyano-Kristiyano ka. Ministry leader pa more. Di ba? Yana, masakit na la it im ulo. Still leader pa. Oo. Waray ka na time kumadto ha spa, magpa-Cutex. Kagrabe na. Magpa-rebond. Waray ka na time kay imo mga upod, mga cell member mo man la. Don't listen to those words, mga bugtoan. Why? Because God has chosen you. ginpili ka han Dios out of billions of people. Ikaw an ginpili han Dios para gamiton ka niya. To those who are here right now, and to those who are listening this live streaming, God has chosen you to serve Him. Praise God. Kasi bisan ginggugul-an kita, ginkakapoy, mapiraw, waray na kita kwarta, ano, kay snack dito, snack doon na aton mga cell member, bulig dito, bulig doon. But may-da awarding ceremony one day. Mga bugtoan, gusto mo ba ini hiya mangyayari ha imo kinabuhi? Nga na-receive ka han imo crown of life kasi nag-endure ka. Kasi nagpadayon ka. Kasi part ka han growth han church. Kasi bisan one-on-one na la kamo nimo cell leader, nayakan ka iya, "Kuya leader, ate leader, magse-cell group kita. Mapadayon kita." Mga bugtoan, asya ini it imo future. Do you want that? Again, maasa ko, do you want this? May-da la usa nga condition ha James 1:12. Endure the testing. Pag-endure, bugto, ayaw pag-stop. Padayon ikaw. Bisan gaano ka kuri mag-serve, gaano ka kuri it kinabuhi, bisan damo it bagyo, bisan damo it pain, when you stand over the test, you will receive the crown of life. And this is worth sacrificing. Mas okay na la magin uncomfortable ha kinabuhi kaysa comfortable ka dinhi ha kalibutan but waray ka crown of life. Di ba? Mas maupay na la mag-suffer para kan Lord kaysa magin kalmado ha kinabuhi pero diri nagse-serve ha iya because waray ka crown of life. But those who stands over the test, they will receive the crown of life. Take risk. Gin-test ako ini ni Lord, mga kabugtoan, ini nga taking risk. Just this Saturday. Kasi may nag-chat akon, tapos gin-invite ak niya nga mag-speak ha ira journalism nga bagat seminar. Tapos ako naman, syempre kay, hala, kwarta na ini hiya. Iyawat na ini pan-snack-snack ha cell group, pamparasahe ha SSU, makabulig ha parents. Munar na ini, so dapat go ako ini. But God rebuked me. Gin-remind ako niya nga may-da ak preaching. Nasiring hi Lord nga, ano man, ano pipilion? Speak didto or speak didto ha iyo simbahan? And God revealed to me the answer. Gusto talaga niya nga mag-study ako. And so I decided nga i-reject ato nga offer. I decided to reject speakership. Kasi I was taking risk actually. And I praised God an outcome, ano, because I was able to stand here now before you. And I have chosen God. Bugtoan, semistro ha imo. Ano an offer han kalibutan ha imo to distract you? Ano an offer han kalibutan to hold you back from serving God? Ano an offer han kalibutan ha imo to step away from Him? Reject them. Pilia an dapat para ha iya. If there is one day ha church nga na-amaze ak pagkita ko, that was during January 1. Hin-o dinhi man nakanhi han service han January 1? Amen, di ba? Hala, wala na la, piraw na. An iba, nagkakape na tanan dinhi, feeling ko na magkape hira. Tapos an iba dinhi hin nanunugod na iton mga mata habang namamati han preaching. Pero they decided to go here. An iba, nagtabok pa talaga para sumimba dinhi. Imagine, we are not that too many, but they have chosen to come here at church para sumimba. Ngan that was a sacrifice. That was actually taking risk. Bahala na mapiraw, basta masimba ako. Bahala na waray review-review, basta magdadayaw ako. Bahala na la waray parasahe, basta magbabaktas ako. Bahala na la magbaha ha may Canlapwas. Bakit uso iton baha, mga kabugtoan? Grabe iton mga baha nangyayari ha kalibutan dinhi ha Catbalogan. Pero maaram kamo, nakanhi talaga iton aton mga kabugtoan ha Ginoo. Palakpakan naton hira. Asya ito sinisiring naton nga mga Esther moments. Did you have that kind of a moment in your life? Nagkamay-ada ka ba Esther moment nga siring ka, "Kon mamamatay, mamamatay na man la," di ba? "Kon madidismayo, go. Basta nadismayo ako, nangangalagad kan Lord. Bahala na la ito. Sa, if I die, I must die." Mga Esther moments nimo, God notices that. Bisan waray ka na boses, di ba? "Ako magli-lead. Sige na, ako makanta ha, didi ha front. Ako it worship leader." Sugad ito, bugto, it faith dapat nagti-take risk. Amen? Diri kita hesitant. Mga bugto, I would like to appreciate you. Maaram ako may mga kanya-kanya kamo yana nga mga buruhaton nga natukdaw ka pa for 4 hours. Kasi nakita an Diyos sa imo yana. Endure la, mga kabugtoan. Kasi mangyayari ha iyo an nangyari kan Esther. Nasiring man ha chapter 5, han nag-visit na hiya, nasiring man ha Esther chapter 5, verses 1 to 3. She was so scared, but she knew she had to do that. Adi nangyari. On the third day, Esther put on her royal robes. She prepared it and stood in the inner court of the palace, in front of the king's hall. The king was sitting on his royal throne in the hall, facing the entrance. When he saw Queen Esther standing in the court, he was pleased with her and held out to her gold scepter that was in his hand. Praise God, bugto, gin-extend niya. Kay kun waray nga nag-extend, ala, kay ro man ni Esther, mamamatay hiya. He held out to her the golden scepter that was in his hand. Bisan waray hiya mag-ask, waray invitation, because Esther was pleasing in the sight of King Xerxes. Di ba, an ginbubuhat ni Lord ha imo, bugto? Grabe it iya pag-pour out hit favor ha imo. Anak ka han Dios, favored ka. Ikaw it may promotion. Ikaw it may dako nga sweldo. Di ba? Ikaw it gindadaupan han mga tawo for encouragements. Ikaw an may good news, kasi ikaw an may favor ha imo Ginoo. So Esther approached and touched the tip of the scepter. Then the king asked, "What is it, Queen Esther? Ano an imo tuyo ha akon? What is your request? Because even up to half the kingdom, imo ito hiya." Di ba? Kon naghinadlok-hadlok hiya, bugto, diri may aram nga half an kingdom ni King Xerxes iya. Kay queen hiya. She was shocked to hear that. "You have my kingdom, Queen Esther. You are a pleasure in my sight." Ayaw pag-alang. Kasi favored ka. Ak pagkita imo mahusay, kay gusayi han ngatanan nga mga babayi. Pinaura ko ikaw, akon kaharian, imo kaharian. Sugad ko ito, pinaura. Bugto, sugad ito an Dios sa imo. You are a co-heir of Christ. You have God's kingdom, the heaven, kon mag-i-endure la kita. Your inheritance is so great. So, bugto, ayaw pag-undang yana nga tuig. Diri la ha 2024, ha? Bugto, hasta hit imo last breath. Ayaw pag-alang pagdaup ha Dios, kasi may naghuhulat nga kingdom ha imo. Amen. Diri la iton akon gusto igyakan ha iyo, but adi pa nangyari. Hin-o an aton kontrabida? It's Haman. Hi Haman. Ini Haman, confident hiya. Kasi nagpahimo pa ngani hiya han galiton ba ito? Galiton? Aw, gallows. Para hi Mordecai, didto hiya igbibitay. Nagpahimo hiya, ha, para hito. Kay grabe hiya kaisog nga hi Mordecai, waray luluhod. Pahimo hiya para didto mamatay hi Mordecai. Ano an gin-request ni Queen Esther kan King Xerxes? Nasiring man niya, "I want to have kuno a banquet with you and Haman." Pangaon kita. Wow, grabe ni Esther, ano, bagat teleserye. Pangaon kita nga tulo. So, nagkamay-ada first banquet. So, ini naman hi Haman, na-amaze hiya kasi, imagine, makikaon an queen ha iya. Among the people there, gusto ni Queen Esther nga hiya an ig-invite han banquet together pa with the king. So, grabe iya pride. So, during the first, ano nga, during nga first nga banquet, igiyakan na unta ni Esther, but hesitant hi Esther, nasiring ni Esther, "Let's have na la a second banquet." Kasi, sunod na la nga pangaon naton. Kay yana, bagat siguro she was preparing. Ngan para kan Esther, it was not yet the right time. You read Book of Esther, nasiring hi Esther ito, diri pa hi right time. So, may timing talaga. Ika-second nga banquet, didto na nagkamay-ada confidence hi Esther. Nasiring man niya, "May-ada gusto maglabot ha akon, King Xerxes." Nasiring man ni King Xerxes, "Hin-o ito hiya?" Adto man kuno hi Haman. "Hiya, gusto niya patayon an akon mga tawo." E di nahangrit ini hi King Xerxes, adto na. Kay nagsumat na hi Esther. King Xerxes was so enraged with Haman. Maaram kamo an ginhimo nga execution ni Haman para unta kan Mordecai ningadto ha iya. He was hanged right after that moment. Mga bugto, whatever trap your enemies have prepared you will return as a trap to them. And so don't worry on getting revenge against your enemies, because the measure that they measure to you will be measured to them. God is your defender. You are so favorable. Mga bugtoan, imagine, waray nangyari nga killing han mga Jews. Waray. Because it was a proof that God was there and the Jews were rescued. Our story today points out the greater reality of Jesus Christ. Jesus left heaven to save you. Jesus came on earth para ha imo. He died for you. He took the risk of being crucified para salbaron ka. Ngan diri la ini. What Jesus did was greater than with what Esther did. Because you were not just saved physically, you were saved spiritually. Bugto, someone died for you, and his name is Jesus. And so, yana ini nga panahon that we will never miss the opportunity to stand for the Lord. Love your parents while they are still here. Hug them, and above all, share Jesus to them. Win your classmates, bugto. Grab that promotion. Build that business for the Lord. Grab that opportunity. Above all, accept Jesus Christ in your life before it's too late. Because when the opportunity knocks, it might not come again if you won't take advantage of that. Damo an opportunity nga ginhatag ni Lord ha imo yana, bugto, you grab that. You might be asking, why is the name of God not mentioned in the book of Esther? If there is a book in the Bible nga waray ka-mention an ngaran ni God, it's in the book of Esther. And others would say, dapat waray ini ha Bible kasi waray an ngaran ni God in the book of Esther. But actually, this is an strategy, kababaltok han author. Because an perspective, diri kan God. The perspective is with man. Ano it nangyayari han kasingkasing han tawo? Kikita niyo, bugto. An ways ni Lord, ano? You call this divine providence. That God is making a way. Di ba nasiring hi Pastor, are you preaching? God is making a way, even in the Red Sea. God will provide over your needs. God will heal you, bugto. God will rescue you. God has a beautiful plan in your life. Sugad ito hiya kamaupay ha imo. When God is silent in your life, He speaks through your situation. Nagyayakan hiya han imo situation, han imo kinabuhi. There will be times in your life that you will not trace God. but you can trust Him. Not to trace Him, but to trust Him, that He is still working in your life. Before I end, mga kabugtoan, I want you to watch a video. Para akon, usa hiya ha mga Esther naton yana nga generation. Taking risk and obeying Jesus. Makakasiring gud kita nga an aton faith yana, aadi kita ha comfort zone. Pero hiya, she is taking the risk. Let's watch the video. 형제님, 보시오. 우리는 주님의 은혜와 여러분의 은혜로 평안하게 잘 지내고 있습니다. 이 글을 쓰는 이 순간 내내 마음이 무겁습니다. 우리가 결코 보답할 수 없는 선물을 여러분들에게서 받았기 때문입니다. 우리가 갖고 있던 성경책은 발각되는 순간 처리되었습니다. 그리고 우리는 그리스도인이었기 때문에 머나먼 곳으로 추방되었습니다. 이제 결코 도망갈 수 없게 되었습니다. 여기서 일하는 것은 힘이 듭니다. 배급도 충분하지 않습니다. 우리는 항상 배고프고 또 아픕니다. 여기서는 살아남기 위해서 스스로 먹을 것을 찾아 나서야 합니다. 그러나 매일 아침 눈을 뜰 때 주 하나님의 임재를 느낍니다. 여전히 주의 종으로 섬길 수 있도록 강건하게 하시는 우리 아버지 하나님께 감사드립니다. 사람이 떡으로만 살 것이 아니요, 하나님의 입으로 나오는 모든 말씀으로 살 것이라. 어려운 기회로 최근에 국경을 넘어 다른 그리스도인들을 만날 기회가 있었습니다. 그들은 저에게 음식과 약도 주고 또 주님의 은혜로 성경책도 주었습니다. 그곳에 있었을 때 더 머물 수 있는 기회가 있었습니다. 제가 자유로워질 수 있는 순간이었습니다. 그러나 저는 저의 가족과 교회를 저버릴 수 없었습니다. 아무리 작은 교회라도 말입니다. 여러분의 입장에서 보았을 때 우리가 고통당하는 것이 저주처럼 보일지도 모릅니다. 그러나 우리는 이것을 축복으로 압니다. 아버지께로 가는 지름길이기 때문입니다. 그러나 공교롭게도 부탁이 하나 더 있습니다. 우리를 위하여 기도하는 분들에게 우리가 얼마나 감사한 마음을 가지고 있는지 전달해 주시기를 부탁드립니다. 우리는 여기서 건강하게 잘 견디겠습니다. 그리고 북한 땅에 계속해서 주님의 복음을 전하겠습니다. 여러분의 자매 올림. Ano? Praise God! Kabugtoan, let's all stand. While we work, earn, and laugh here, we have brothers and sisters in the country, ano, that they take risk, even just to open the Bible. Even just to open the Bible para mahibaro la hira han Word of God. They are risking their lives for the sake of the gospel. And yana, mga kabugtoan, let's close our eyes. And let's pray to the Lord. asking God for the courage, for the strength to endure and continue. Nga gamiton han Dios para han iya plano dinhi ha kalibutan. Lord, we admit that our faith is not that brave and bold. We still have fears. Fear of the future, the fear of loss, fear of rejection, and fear of forgiving. We have been so silent for a long time. We were afraid, God, and we hesitated. We kept your word hidden. Lord, this generation needs Esthers who will stand up to boldly confess about your name and who will not be ashamed of your word. Lord, we have been sleeping for a long time. But yana, we pray that you would reignite our hearts. Open our eyes and let us see the real situation in our family and our loved ones. Kon diin nira ma-spend ira eternity, God. Will they spend eternity in heaven? Will they receive the crown of life? Will I receive the crown of life? Use my life, Lord. I don't want to be afraid anymore. Kon kailangan mag-uol, O Dios, kon kailangan mag-suffer, kon kailangan mag-sacrifice, help me to endure. God, today I receive the fire. God, today I receive the courage. God, today I receive a faith that takes risk. Today, I will be fearless, firm, and bold. Nothing could stop me, God, from serving you. Nothing could stop me from worshiping you. For my life is now yours. Help me to return to my first love, O God. Reignite the fire. Set me on fire, Jesus. Set my heart on fire. This is all I want, but the love I have for you doesn't fade along with you. Can you help me now? Let this be your prayer. The reason that I ask, I've seen far too many friends walk away and not come back. Speak this over your situation, your losses, bugto. I want more. I want more than that. I won't wash away like branches in rain. I'd rather be kindling the light. Set me on fire like I've never known. I wanna love you more as life goes on. So all of my days I'll place my first love first again. This is all I pray. Over everything I ask, that my friends one day come back. Can you help with that? Sing, God, I know you can. God, I know you can. 'Cause this vow won't mean nothing. Use me, Lord, if it ends right here with me. You're more than that. The river runs fast, the weight of the banks can pull us like driftwood from the one. So set me on fire like I've never known. I wanna love you more as life goes on. Set us on fire, set on fire, God. Reignite this fire, Jesus. I'll blaze, love burns again. And once I was drifting, but you called me home. So I give my life for the ones still lost. And I see my friends reclaim their past. Love burns again. Ooh, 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 I would wash away like branches in rain. I'd rather be kindling the light. Set me on fire like I've never known. Use my life, oh God, to win others, to win my family and my friends. Help me take risk and make your name known. Help me to serve you right now on this side today. Kay ihalad ko akon kinabuhi imo, Dios. My life is yours alone. And once I was drifting, but you called me home. So I give my life for the ones still lost. And I see my friends reclaim their past. Love burns again. Set me on fire. So set me on fire like you've never known. I wanna love you more as life goes on. Through all of my days, I blaze my first love burns again. And once I was drifting, but you called me home. So I give my life for the ones still lost. And I see my friends reclaim their first love burns again. You'll see this world return your first love, love first. Lord, help me stand this generation nga diri magpadara han temptation, diri magpadara ha panluya, diri magpadara ha pag-backslide, diri magpadara han pagbaya amon relationship ha imo. God, we want to stand right now. We want to take risk. We want to offer our lives to you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. That you will use this life for your glory. In Jesus' name, amen.